Ulac d acu i yuɛren i iqerriḥen deg ddunit annect n leɣder, ama ɣas mi ara d-yas sɣur wid iqerben. Tayi d tamacahut n setta waytmaten ixedɛen yiwen n gma-tsen wis sebɛa. Ɣzan-as amdun akken ur d-ittuɣal ara, meɛna isellek s lewhayem. D acu kan i yessewhamen nezzeh d udem-nni s wacu i ten-d-iqubel. Tamɛayt neɣ tamacahut n leɣder d tamacahut yesɛan azal meqqren. Ur s-kkatet ara tizelga. Lɛeslama-nwen, azul fell-awen ayetma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Ad nesmekti kan belli tamacahut-agi newwi-tt-id deg udlis n Mass Muḥend Babu, imi isemma Ddren wid i d-ttadren. Tamɛayt neɣ tamacahut n leɣder. Amacahu. Wi d-innan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Zik asmi llan luḥuc d iwaɣezniwen d tteryulat, illa yiwen wergaz d amerkanti, immar-d fell-as lxir d aya kan. Tamurt, azemmur, ttjur lfakya, lwiz, idrimen, lmal, kra yellan. Isɛa yiwen n leǧnan yezga-d berra i taddart, kul lxir deg-s illa. Tiẓurin, tteffaḥ, tifirest, lxux, d leǧnan-a akk i iḥemmel nezzeh deg wayen isɛa. Mi yelha deg leɛmert, iwala iman-is teqreb-d taggara-s, ijmeɛ-d arraw-is iweṣṣa-ten. Inna-yasen: "A tarwa, nekk aql-i qrib ad ken-ǧǧeɣ, ad ay-tɛahdem s Rebbi asmi ara mmteɣ, ay tmeṭlem deg leǧnan-iw i ḥemmleɣ nezzeh." Arraw-is ssawlen-d akk, nnan-as: "Aha baba, ncallah mazal teɣzi n leɛmer, mazal lbaraka, ur ttxemmim ara akka." Ɛeddan wussan, amɣar yewweḍ leɛfu Rebbi. Arraw-is imir xebbren akk leḥbab-nsen d leḥbab n baba-tsen i yellan deg tuddar i sen-d-izzin, imi llan seg wid yettwassnen, sɛan leqder deg tmurt-nsen. Heggan-as-d imir timṭelt iwulmen azal-is. Dɣa mi d-iwweḍ lawan ad t-meṭlen, xedmen s lewṣaya n baba-tsen. Ɣzan-as aẓekka deg tlemmast n leǧnan-nni ɣef wacu i ten-iweṣṣa. Ssin akken mi t-meṭlen, uɣalen ɣer wexxam, msefhamen akken mkul tameddit ad t-iɛass yiwen deg-sen i wakken ur t-id-issalay ara waɣzen. Dɣa baba-tsen asmi yella seg zik netta d amberrez yid-s. Ula d tura mi yemmut, ẓran belli iḍ amenzu-ines deg uẓekka ad t-id-yaweḍ, ad t-id-issekfel, ad t-id-iɣz, ad t-id-issali, ur yettaǧǧa ara iɣsan-is ad rsen deg uẓekka-s. Ihi tameddit n wass-nni n tmeṭelt yakan, ikker-d umeqqran deg-sen, inna-yasen i wayetma-s: "D nekk ara iɛassen iḍ-agi." Mi yebda yeɣli-d yiḍ, yewwi llamba yerna tamekḥelt, iruḥ ɣer leǧnan iɛuss awaɣzen-nni ammer ad d-isekfel aẓekka n baba-s. Anagar i d-iɣli ṭṭlam, ataya yewweḍ-d waɣzen ismermuy, yewwi-d yid-s yiwen n zzhir, amzun tekker lqaɛa tleḥḥu. Mi d-iwweḍ ɣer tewwurt n leǧnan kan, izwar-it-id waḍu n llamba-nni texsi. Argaz-nni imir deg lxuf deg wacu i yella, ibda yettqerriṣ-as s rrṣaṣ mebla ma iwala-t. Yut alammi yekfa, iṭṭef-d imir abrid-is s trewla ɣer wexxam. Ula d awaɣzen-nni daɣen ifka-tt s trewla, yugad ula d netta. Win iɛussen akkenni mi yewweḍ ɣer wayetma-s, inna-yasen: "Nɣiɣ-t umcum-nni, d acu kan texsi-yi llamba, ur t-walaɣ ara anda yeɣli." Taṣebḥit n wazekka-ya, ruḥen ad ẓren ma yemmut. Ufan-t akken i yebda yessekfal ẓẓerb-nni neɣ iqelleɛ-it-id, yesla-d kan i lbaṛud irwel. Iɛedda ikker-d wis sin deg-sen, inna-yasen: "Iḍ-agi d nekk ara iɛassen." Akken kan yebda yetteɣlay-d yiḍ, ixdem akken i yexdem gma-s-nni ameqqran, iddem tamekḥelt yerna llamba, iruḥ ɣer tebḥirt neɣ ɣer leǧnan ad iɛass awaɣzen. Akken yebda yetteɣlay-d daɣen ṭṭlam kan, ataya yewweḍ-d uwaɣzen, yewwi-d yid-s zzhir d waḍu, dɣa llamba-nni texsi. Argaz Rebbi ixeyyes-as ɣer lǧiha n tewwurt-nni n leǧnan, iddem iman-is irwel. Awaɣzen-nni daɣen irwel ula d netta. Ittɣil iwala-t-id urgaz-nni iɛussen akken ɣef uẓekka n baba-s. Yugad ad t-id-iwet daɣen s rrṣaṣ am tikkelt-nni iɛeddan. Mi yewweḍ daɣen urgaz ɣer wexxam, inna-yasen i wayetma-s: "Abrid-a dayen nɣiɣ-t, ur yettɛawad ara ad d-yuɣal. Tanezzayt ad tt-naf deg tafat." Tanezzayt neɣ taṣebḥit mi wwḍen ɣer leǧnan, ufan akken kan i d-iɛna ad d-ikcem, yesla-d i lbaṛud kan irwel. Iḍfer-itt akken wis tlata, akken wis ɣur-s, armi wwḍen ɣer wis sebɛa, d win i d amaẓuẓ deg-sen. Dɣa amecṭuḥ-agi yif-iten deg kra yellan, ama deg ṣṣifa, ama deg tebgest, ama deg tḥerci. Mi tewweḍ tmeddit, ikker fell-as iddem tamekḥelt, llamba, irna tasilt neɣ taccuyt, i wakken ara yerr deg-s llamba-nni ur tt-issexsay ara waḍu. Dɣa mi d-iɣli ṭṭlam neɣ talast, ataya yewweḍ-d waɣzen s usmermeg, iwwi-d yid-s zzhir, rrɛuḍ, aḍu. Argaz iffer iman-is, iqqim kan ixmet, ur yugad ara. Iǧǧa waɣzen-nni yekcem-d ɣer leǧnan. Yeǧǧa-t lemmi yedha deg usekfel neɣ deg tɣuzi uẓekka n baba-s kan, yekkes-as tadimt neɣ leɣṭa-nni n teccuyt, teffeɣ-d tafat deg-s. S wamek imir i d-iẓra awaɣzen-nni s leqwa mi iqqers fell-as. Awaɣzen-nni imir irreɛreɛ, iṭṭef abrid d tarewla. Win iɛussen akken mi inuda ɣef umkan-nni, yufa idammen, iɛlem imir belli iḥuzz-it. Mi d-yuɣal s axxam, inna-yasen i wayetma-s: "Awaɣzen-nni yebɣan ad d-isekfel aẓekka n baba, atan jerḥeɣ-t, meɛna wissen ma yemmut neɣ ur yemmut ara." Mi slan akken wayetma-s, kecmen s tismin ɣer wulawen-nsen, bdan imir stehzayen fell-as. Nnan-as: "Amek yiwen am kečč ad tenɣeḍ awaɣzen? I yellan d irgazen ur t-nɣin ara, kečč ad t-tenɣeḍ?" Win irra-yasen-d, inna-yas: "Ahaw kan, azekka ad twalim ma nɣiɣ-t neɣ ala." Azekka-ya tafejrit, ruḥen ɣer tebḥirt neɣ leǧnan-nni, ufan d tidet, awaɣzen-nni ijreḥ, isettbeɛ idammen. Kkren imir fell-asen, ṭṭfren lǧerra-s. Teddun, leḥḥun, leḥḥun, armi wwḍen ɣer yiwen weẓru d aberkan d ameqqran, ddaw-as illa yifri neɣ lɣar d alqayan. Ɣer daxel-is i terra lǧerra n idammen. Ikker umeqqran-nni deg-sen, issawel-d. Inna-yasen: "D nekk ara iṣubben ɣer daxel lɣar-agi awaɣzen i ɣ-icewwlen." Iɛedda yeddem-d amrar, yiwen n yixef-is ibra-yas ɣer daxel n lɣar neɣ yifri, ma d ixef nnaṭnin iqqen-it ɣer ufurek neɣ yiceg n ttejra i d-izgan zdat lɣar-nni. Ibda imir ittṣubbu s kra kra, armi yewweḍ ɣer tlemmast kan iwala tagnit d taberkant, yuggad yuɣal-d. Wis sin kif kif, win ɣur-s daɣen akken, lemmi tezzi nnuba umecṭuḥ-nni, umaẓuẓ-nni. Iṭṭar ittṣubbu s kra kra lemmi yersa ɣer lqaɛ. Taxxamt tamezwarut i yufa deg-s tameṭṭut tameqqrant n waɣzen-nni. Teẓra-t-id kan, tenna-yas: "Acekk-ik ay ilemẓi-yi, ur tthewwinit ara di ṭru yid-s wayen n diri." Tenna-yas: "Argaz-iw d awaɣzeniw, ɣur-k atan ad k-ičč, irni jerḥ-d iḍ iɛeddan." Winna yerra-yas-d, inna-yas: "Ihi fell-as ay ttnadiɣ." Tin terra-yas-d, tenna-yas: "Ihi d nekk i d tameṭṭut-is tameqqrant gar sebɛa tlawin i yesɛa, nettat ad tt-tafeḍ ɣer zdat." Ikemmel abrid-is ɣer tin ɣur-s, d ayen i s-d-tenna tmezwarut i s-d-tenna tis snat, akken i s-d-nnant akk, armi yewweḍ ɣer tis sebɛa, tenna-yas: "Acekk-ik ay ilemẓi-yi, argaz-iw d awaɣzeniw, ɣur-k atan ad k-ičč, yerna ijerḥ-d iḍ iɛeddan." Winna yerra-yas-d, inna-yas: "Fell-as ay ttnadiɣ." Tenna-yas: "Ihi ad tafeḍ deg yirebbi n tmeẓyant, ad k-d-yini yya nberraz, ad k-d-ifk ssif neɣ asekkin, tafust-is n wuzzal, lqeṭɛ-is neɣ ssem-is n wuffal, wayeḍ tafust-is n wuffal, ssem-is neɣ lqeṭɛ-is d uzzal. Kečč tixtir win yesɛan tafust n wuffal. Imi ara temberrazem, ad k-yini wwet neɣ ad wteɣ. Zwir keččini wwet-it d amezwaru, efk-as yiwet n tyita uqerruy-is ad immet, ɣur-k ad s-ternuḍ tayeḍ, mulac ad d-ikker." Mi yewweḍ ɣer texxamt-nni tis sebɛa, yufa-t deg yirebbi n tmeṭṭut-is tamecṭuḥt, ittnazaɛ, ittwaqreḥ deg lǧerḥ-nni. Inna-yas: "Teḍfreḍ-iyi-d ula ɣer da? Ihi tewwiḍ-d iman-ik ɣer lmut." Irra-yas-d urgaz-nni, inna-yas: "Ih, usiɣ-d ɣer lmut-ik." Irra-yas-d uwaɣzen-nni, inna-yas: "Ihi ad nemberraz." Issken-as-d sin lesyuf, inna-yas: "Xtir win tebɣiḍ gar sin-ayi." Argaz iddem ssif-nni bu tfust n wuffal akken i s-d-tenna tmeṭṭut-is tis setta. Iḥettem imir f iman-is, izdi lqedd-is, ibedd-d, inna-yas: "Wwet tura neɣ ad wteɣ." Iwet-it urgaz-nni s yiwet n tyita, igzem-as aqerruy-is ɣef sin. Uqbel ad issufeɣ ṛṛuḥ waɣzen-nni, issawel-d, inna-yas: "Rnu-yi-d tiyita nniḍen." Inna-yas: "Ala, huzz qbel aqerruy-ik." Akken kan i ihuzz imir waɣzen-nni aqerruy-is, ibṭa ɣef sin izegnan. Azgen iɣli ɣer tama, azgen ɣer tama nniḍen. Ihi mi yettkel dayen awaɣzen-nni immut, iwwi-d tulawin-is i sebɛa ɣer tewwurt n lɣar, issalay-itent-id yiwet yiwet. Issuli-d tamezwarut d tameqqrant deg-sent, inna-yas: "Atta tmeṭṭut-ik a gma ameqqran." Irni issuli-d tayeḍ i gma-s-nni ddaw umeqqran, iṭṭfer-itent-id akkenni, tin ɣur-s i win ɣur-s, armi d-iwweḍ ɣer teqcict-nni tamecṭuḥt, d dɣa d tin akk i ifazen deg-sent. Inna-yas: "Ruḥ ad taliḍ." Tinna teḥrec, terra-yas-d. Inna-yas: "Ruḥ zwir ali kečč axir, mulac ad k-xedɛen wayetma-k mi ara walin ṣṣifa-w." Winna daɣen ikukra, yugad-itt ad texdeɛ-it ma yezwar ur tt-id-teṭṭafar-it ara. Iṭṭef deg wawal-is lemmi tt-id-issezwar nettat issuli-tt-id. Inna-yasen i wayetma-s: "Tayi d tameṭṭut-iw nekki." Ayetma-s mi s-d-ṭṭfen afus kan ssulin-tt-id, ufan-tt aziɣ tif-itent merra deg ṣṣifa. Ikcem-iten imir cciṭan, usmen deg gma-tsen, rḥan, mxeẓẓaren wayar-asen, msefhamen. Mi d-ittali imir gma-tsen, ǧǧan-t armi d-iwweḍ ɣer tlemmast n lɣar-nni kan, gezmen-as amrar, iɣli-d ɣer lqaɛ irreẓ. Swaswa d ayen i s-tenna tmeṭṭut-nni i s-d-iṭṭren akken i yeṭṭran. Txemmem kra n cwiṭ kan, tenna-yasen i wayetma-s d urgaz-is, tenna-yasen: "Ttxil-twen wexxret akin, ǧǧet-iyi ad mesliɣ kra d urgaz-iw." Widak ǧǧan-tt, fkan-as tagnit ad temmeslay d urgaz-is ɣef yimi n lɣar. Tenna-yas: "Ruḥ uɣal ɣer texxamt-nni anda i tt-tufiḍ akken, ad tafeḍ ɣef udekkan taxatemt." Adekkan deg uxxam n Leqbayel n zik, d ayen i llan d tikwatin ddaw lekder, am akken d lbifi n tura. Tenna-yas: "Ihi ad tafeḍ dinna taxatemt, ddem-itt-id." Tenna-yas: "Ma tberneḍ ɣef tama tayeffust, ad d-iɣli wayen ara teččeḍ d wayen ara tesweḍ. Ma tberneḍ ɣer tama tazelmaḍt, ad d-iɣli wusu-inek d tduli-inek. Qqim din alma d asmi ara teḥluḍ akk ad tejjiḍ. Bren tikkelt nniḍen daɣen deg txatemt-nni, ad d-ɣlin sin n wakraren d imeqqranen. Yiwen deg-sen d acebḥan neɣ d amellal, wayeḍ-nni d aberkan. Sɛan acciwen d ubrinen d iqeṭɛanen, ttnaɣen ass kamel. Ma yella d aberkan-nni i yenɣan acebḥan-nni, atan ad teqqimeḍ din i lebda. Ma yella d acebḥan-nni neɣ d amellal-nni i yenɣan aberkan-nni, neggez f uɛrur-is, teṭṭfeḍ deg wacciwen-is, ad k-d-issufeɣ ɣer lberr." Xerṣum mi tfuk tmeṭṭut-nni awal-is, usan-d setta waytmaten-nni, wwin-tt yid-sen. Ma d gma-s-nni amaẓuẓ iɣlin akken deg lɣar, yuɣal izzuḥub iman-is kra, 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 lammi yufa taxxamt-nni anda i tella akken txatemt. Dɣa ixdem akken i s-tenna, itteɣlay-as-d wayen i yuḥdaǧ. Ičča, iswa, issa, idla, ur t-ixuṣṣ ucemma. Ttɛeddayen fell-as wussan, iḥellu-d, ittejji-d kra, kra. Ma yella d tameṭṭut-nni-ines teḥzen fell-as leḥzen d ameqqran. Seg wasmi t-xedɛen wayetma-s ur tettett am medden, ur tettmeslay, ur tettaḍsa. Ma d ilusan-is kksen yemma-tsen deg leḥsab, ma d ilusan-is ḥesben yemma-tsen d ayen immut, kksen-tt akk deg wallaɣ-nsen. Tawaɣit akk i ten-tt-yugaren, d ameqqran-nni mi yebɣa ad yaɣ tameṭṭut n yemma-s ameẓyan ad tt-irnu d tis snat. Meɛna nettat tegguma, tenna-yas: "A lukan ad yemlil igenni akked lqaɛa ur zewwjeɣ ara ɣef yiri n urgaz-iw." Yal tikkelt ara s-yini ad kem-aɣeɣ, ad s-taf ssebba, yal ass amek. Asmi dayen ijji, iḥla urgaz-is, tewwi-d s lexber. Axaṭer nettat n twacult iwaɣezniwen, tečča di nnesnas, tḥuss-as. Tekker-d tanezzayt neɣ taṣebḥit, tessared, teqqen lḥenni, tbeddel llebsa, temceḍ acebbub-is neɣ acekkuḥ-is, teqqim tɛeǧǧer, tefreḥ d aya kan. Alus-nni-ines ameqqran ibɣan akken ad tt-yaɣ, mi tt-iwala akken iqqim iwhem. Ittɣil dayen teqbel ad taɣ-it tura. Izla azger, indeh i tlawin newwlent seksu, dayen, isseḥḍer-d tameɣra. Ihi yuɣ lḥal tanezzayt-nni neɣ taṣebḥit-nni, gma-s n amaẓuẓ illan akken deg lɣar iddem-d taxatemt-nni. Ibren-itt abrid kan, ɣlin sin wakraren annect-ilaten, acciwen-nsen d ubrinen d iqeṭɛanen, ttemderdaren, ttemwaten wayar-asen ass kamel. Werḍin kan ikerri-nni amellal ifka-yas yiwet n tyita i uberkan-nni, iṭelq-it, inɣa-t. Argaz imir ineggez, irḥel sufell ikerri-nni, iṭṭef deg wacciwen-is, ickenṭeṭ deg-s lemmi t-id-issuli nnig tmurt. Iɛedda iṭebber-d llebsa taqdimt, ilsa-tt, irra iman-is d imṣerref neɣ d yir argaz, iṭṭef abrid-is ɣer wexxam s leḥzen d ameqqran ɣef wayetma-s i t-ixedɛen. Iwweḍ-d imir tameddit n wass, ibedd-d zdat tewwurt, issutur deg at wexxam ma la d-ssensen inebgi n Rebbi. Iffeɣ-d ɣur-s gma-s-nni ameqqran, dɣa ur t-id-iɛqil ara. Nni-as: "Ɛeddi, kcem-d ad teččeḍ imensi. Tesɛiḍ zzher ass-a d lferḥ-iw, wama tilaq ṭṭfeɣ-k s uɛekkaz." Gma-s-nni ameẓyan irra-yas-d, inna-yas: "Ala a sidi, ǧǧet-iyi kan ad ṭṭseɣ deg rrif-a ar d-yali wass ad kemmleɣ abrid-iw." Lḥaṣun, lɣaci tetten imensi, tilawin sseɣratent, slulayent, tameɣra tgerrez d aya kan. Ma la d tameṭṭut-is akken kan i tt-id-twala teɛqel-it d netta, d argaz-is. D acu kan, terra iman-is am akken acemma ur iṭri. Ma d wiyiḍ, yiwen mačči yeẓra d gma-tsen i d-yuɣalen. Mi tefra tmeɣra, ala at wexxam i d-iqqimen, iwala ssif-is irekkeẓ, iɛelleq ɣer ssqef, seg wasmi t-xedɛen ur d-iffiɣ deg tjellabt-is, ula d netta yeḥzen fell-as. Kra kan akka, iluɛa-t-id gma-s-nni ameqqran. Nni-as: "D acu i tesmuquleḍ akken ɣer ssif-ihinna?" Irra-yas-d gma-s-nni ameẓyan. Nni-as: "Awah, kra ur yelli, iɛjeb-iyi kan imi tgerrez lxedma-s." Irra-yas-d gma-s-nni ameqqran. Nni-as: "Wayi d ssif n yiwen n ccmata, deg wasmi i iruḥ iḥṣel din deg tjellabt-is ur d-ikkis." Irra-yas-d gma-s-nni ameẓyan. Nni-as: "Awi-d akka tura ad ɛerḍeɣ, ahat ad t-id-kkseɣ." Win inna-yas: "Ey, i yellan d irgazen ur t-id-kkisen ara, amyager am kečč ad t-id-kkseḍ." Inna-yas gma-s, nni-as: "Aha, awi-d kan ad ɛerḍeɣ, yak ur nexṣir kra." Dadda-s ameqqran n imir ifka-yas-t-id-nni i wul-is. Win imir, anagar i t-iṭṭef, ijbed yiwet n tikkelt, ikkes-it-id. Ayetma-s imir akken ma llan dinna, bedden sbijjiwen, ttemxeẓẓaren. Faqen imir aziɣ d gma-tsen i d-yuɣalen. Inṭeq imir inna-yasen-d, inna-yas: "Ay ixeddaɛen n Rebbi, akka i txedɛem gma-twen, ah?" Irra-yas-d umeqqran-nni deg-sen, inna-yas: "Ay a gma, ɛfu-yaɣ necceḍ." Iɛawed isteqsa-ten-d, inna-yas: "D anwa deg-wen i igezmen amrar?" Widak ttarran-as-d akk s yiwen wawal, qqaren-as kan: "Ay a gma, ɛfu-yaɣ." Dɣa nneḥcamen, ur ten-tuɣ ara ddunit deg wayen xedmen, sserxan akk i iqerray-nsen. Win imir iǧǧa-yasen-d awal. Inna-yasen: "Win ilhan ur t-ttbeddilen ara yir imdanen am kunwi. Ihi atan ɛfiɣ-awen i wudem n Ṛebbi, d baba, d leṭwaf ur nednib ara." Ssin akkin, tameɣra tuɣal i netta, tameṭṭut-is teqqim ɣef yiri-s ur texdiɛ ara, tif setta yergazen ixedɛen gma-tsen n tɛebbuḍt. Akken kan i d-yuli wass, iwwi tameṭṭut-is, iruḥ ibeddel tamurt. Ur s-ifki ara wul-is ad d-irr ttaṛ ad ten-ineɣ, yerna daɣen ur izmir ara ad iqqim zdat-sen ad ten-ittwali. Tamacahut-iw tefra, am uɛeqqa di tferka. Akka aytma yessetma, newweḍ-d ɣer taggara n tmacahut-agi, nessaram teɛjeb-awen, tugmem-d deg-s aɛwin irebḥen. Ma tesɛim kra n tmuɣli fell-as, arum-aɣ-tt-id deg les commentaires. I wakken ara nkemmel deg leqdic-agi ur nfeccel ara, nessaram ad ɣ-tefkem afud s wayen fessusen, s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, akked uttekki, neɣ d l'abonnement i yimaynuten. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin. Ǧǧiɣ-ken deg lxir d lehna.